Hello kha. Kai git chak te. Za na bai fi. Panorama. Na lawm. Hlan ah program ka rak tuah ta hmasa lai. Pakhatnak ah hramthawk kan hramthawknak ah Reverend Paul Zung Ceu nih thla kan piak te lai. Pahnihnak Hluttaw Okatha Pu Zo Bawi biachimnak rak si te lai. Pathumnak Lam Vun Ci Pu Sui Thio biachimnak rak si te lai. Palinak Hakha City Hluttaw Planning Committee Chairman Pu Thla Hre biachimnak rak si te lai. Panganak Hakha City Master Planning Committee Secretary Reverend Thang biachimnak rak si te lai. Paruknak, Nihnih thla ni thum kum 26 biakhiahnak zohfelnak chungin pakhatnak ah hmunthu tilu luannak caah HRC bawmhhalnak, pahnihnak, Hakha kiangkap ti hna chuahnak zohfelnak le kawlnak, pathumnak, Hakha khuachung lam min saknak, pasarihnak, Hakha khuachung vawlei timhnak hmunhma hna ah thingkung cinnak, pariatnak, meeting kaimi pakhat cio nih ruahnak chuahnak le saduhthahnak langhternak, pakuanak, biachimnak, pakhatnak kan donghnak caah Reverend Dr. Hla Aung nih thla rak kan campiak te. Cucu kan hramthawknak ah Reverend Paul Tum Kio nih thla rak kan campiaknak caan a si lai. Atabusi Bawipa Pathian mithaizing ah hi Pine Sipin zung ah Bawipa kan khua le kan ram caah meeting tuahnak caan ṭha kan hmuhmi hi na zaangfahnak le na lamhruainak a si i a tam kan lung aa lawm. Bawipa hi bantuk a kan hruaitu hna Sipin Nyujai mu siseh zung chung i a rianṭuan hawi vialte zong si an mithmai mi vialte an kan pehtlaihnak le miphun ca ram rian an ṭuannak cungah Bawipa kan lung aa lawm, thluachuah pe chin ko hna tiah an ca thla kan cam fawn. Bawipa Pathian kan khua le kan ram a rawkmi le Bawipa aa tuaitammi a tuat thinphan thlalau kan umnak chungin Bawipa a thar in sersiam ṭhannak, remh ṭhannak le hmailei ah a fek. Kan tong ta hna i ria cuca cu tlawmpal minute panga cu i a kan thiam law ti kha Bawipa kan duh ta hna i a taktak ahcun atu ah khatlei in Hakha rawhralnak an phan hi bantuk kan phan tikah hin Pathian hin Hakha ummi vialte hi hi rawhralnak kan phanmi hi lungrualnak le lungkomhnak Pathian nih lam kan ser piak rua ti hi ka thinlung hi ka tha ngau ngai. Nihin atu ah sipin hmuhnu hi Hakha khua sersiamnak ding caah atu ah vun tuak ta si tikah khatlei khatlei ṭhuai o lei khin a tlawmpal te a hat a ta a si mu ka te kha u. Asinain atu ah Vunci chuh pa zong hi kanmah minung bak si. Kanmah keimah le vunci chuh kha nazaka si nu le pa vialte nihin kawm chuh kan van tuah tikah khan nizan ah ṭheo vunci hna kha ka chim khawh chim dih lo. Cucaah cun thil an tuah ciami cungah phannak tampi an nei. Asinain kan timi cu tuah ciami chungah ahohmanh nu cong ding a si rak lai. Asinain atu ah Hakha Muti ka zakwet kan phaw tikah hin nan pek ciami tete zong kan pek hrim. Cun inn le lo a nei lomi vialte zong an hlang vialte kan phisin dih lai. Cun atu ah dukha te chungin cu caw i a ummi vialte zahnih zathum zong hi hika hi kan phisin lai tiah kan chim tikah nizan tiang kha an tapaw paoh i ka khan an kho ti lo. Cucaah cun atu ah an rak tuah ciami Thantlang lang an phun ciami vialte zong kha ting dih a si ko. Hika i amah an pek ciami zong kan ting dih ko lai. I ma hin mi ti kan phun lai i mah ka tu ah hi pek ciami vialte kha kan pek ṭhan dih ko hna lai. Cun innkhang paohpaoh Hakha um ṭung i inn lo inn kum hra kum 20 tiang zong inn le lo hi ko mai pale nei lomi kha kan pek dih hna lai. I mah chungah hin kan tuah kha ding cu abanaria ah atu ah myopa lang ah hi inn hi za in a za in cu um cang. Kan hrawh te ding hna lai. Hi kan ting hna lai, hi ka kan pek hna lai. I atu ah a um lomi hika hi hmun hmun i palen nih kan suipi i hika hi kan phaw tikah hmun hika myopat lai i hmun a ṭha deuhmi khika i hmun aa rerem deuh vaya brick nokin zong sak khawh deuh timi kha cu inn hmun a za kha cu lileng kan sui ko lai. I lileng kan sui tikah tampi sai lo, ting hra ting 20 mu, ting 30 amah i an chuahmi chung khan a harsa atu i CD hmu nih engineering pawl a tuahpiak mi ning te khi kan kal cia cun Hakha khua i aa dawh lai i a si khawh si ahcun ramdang i amah le a kuat a lanu te hmanh inn an sak tikah design hmanh kha anmah nih hi ti pungsa in an sak tikah ti a si lai i i hmun hi atu kan tuah pi ni ahcun lamkhat le lamkhat kha pe 300 si selaw, i hmun pakhat ah hin pe 150, pe 60 si selaw ti khi si. Mah kha ramdang nan kal kan kal cio ko maw. Vanlawng in kan hmuh tikah atu Taluk ram, America ram te hna khi an khua an ram da chim lo, an saipiu zin tuahmi hmanh kha dawh te aa tlar si tikah kha zoh dawh tuk cu. Atu Hakha i vanlawng cung hmuh si lo, khua lo lai lo, zei patlung pa a par sawng kha lo cang mu, lai zong um ti kha i. Cucaah cun zei paoh si hmanh ah atu tan hi ne kum i rawhralnak kan tonmi hi Hakha sersiamnak ca Pathian nih hin lam kan hruai lo tiah ti i ka lawm ngai i. Zeicah kan ti si ahcun atu ah committee kan tuahmi vialte kha an tel dih ko. Mah chung i kanmah lungrual te kan ṭuan si a ṭhami tuahmi cungah cun ahohmanh khong balen an ṭhat kho lai lo. Cucaah cun atu ah lampai te yu ci ka ṭha si ko, hmui mu hi a dun mu si ko i anmah ṭhithoinak in a ning cang tein Hakha Paleni sungah kan kal si ahcun Pathian thluachuah kan pek ko lai. Cun nai ah Lailenpi kan kal tikah Dr. Sasa i leizing kui a zoh te hna kha amah company quota an ra. Cun amah vei company hi ram a za leng ah an vanlawng hi flight mu a vei a ṭummi an si. Bangladesh zong a vei ah a ṭummi an si i cun Singapore i mah ka le i cun cin tu pin Singapore kha pakua an ra i ṭha tein zoh i panet an zai piak i pe 1500 le pe 500 lawng si i. Mah hi Laitlang ca cu a tak bikmi te an ti i ṭha tein tuah ko cang. Cucaah cun kan thinlung ah mah zong kha ruah chih u selaw tuah khawh si ve ko i kanmah nih survey kan tuah si cozah nih hin khunpio ti um lai lo i. Cucaah cun mah zong kha Lai pi hmanh ah kanmah advance in ṭha tein zoh ti cang tikah khan kanmah ca zong hmailei ah mah kha zohchun awk tlak ah thil ṭha ngai si timi kha ka thinlung um. Cucaah cun nu le pa hna, Hakha khua kan sersiam tikah keimah ka tu ka fa ka u ka nau timi thinlung ah kha ahohmanh um loin mu hi Hakha khua ai dawhnak le ai remnak le a ṭhatnak kha atu ah nu le pa vialte kan sa vialte nih kan tuak pi lai i Rungtlang i cin hnga ding si zong ah Hakha hi zeitindah furpi a tlak ti ahcun miyong te le vei te zeitin kan phaw lai ti bantuk kan hnu lei ah hika si hmun vei ah myopan lai kha kan zoh tikah atu ah dawrhlun a lut a lunak kha a bi tuk mu. Hika i sizing zung le ve kha i kan zoh tikah hihi chut ahcun Jenny rual ṭhan zong ah a cunglei an dar mi a thlanglei peng ah lung a rual sala kan ti. Mah ka inn ummi pahra nih ka sai an tu tai sara cha thana sa nya bu chung re le a ven pa hi ani hi mu kan. kan ngeihmi hna a si. Cun a fangpam tikah hin khat tein keimah zong hna ngam cun rian kan ṭuan tikah lungrual tein lungnge tein kan ṭuan si ahcun a dang kan hawi le zong nih complain an ṭet lai lo. Cun Ochozi le zong in an kan zulh ko lai. Cucaah cun atu i khayang hnu Ochozi hnu siseh cun mi nih Ochozi no no si ko i khat le khat le in mah hi vialte ka Hakha khua caah lungrual te kan kan si ahcun kan hlawhtling ko lai. A bik in atu ah Hakha lam ah nan kan sui piak tikah khan mu motor ka le cycle a kal tikah khan an dare tam ngai. Cucaah cun vei kha cycle i a citmi paoh kha si kha minung hi cang sual salon nunnak hi zeitluk dah an dare ti te ko. Cucaah cun chin ah chin lomi zong kha anmah khan zong khan mu tha tein pau na kha i zoh khin hau. Cun a si ko sihmanh ah Hakha yuk ko cu kaci zan na tir bak kha kaci dir si ahcun hi ka hi motor ka rat tikah cycle rat tikah i ken nak kha cucaah cun kaci kha si ko si ahcun hmun a long nak a dir so tha lai. I atu kha line an soi tikah kaci a dir motor ka ra thlak lei in cycle tha ra tikah an dire tam mah te zong kha rak kan so. Tuk caan te hna hi caan har taktak mi si. Ka lawm tuk. Le atu i Hluttaw ka pa chim bantuk kan hi ka a rami hi ṭuanvo kan ngei dih ti kha philh lo ding. Kan no lio deuh cio ah hin meeting kan rak kai tawn ah hin kai sawsawh bantuk in kan ruah. Asinain meeting a kai lengmang mi experience nei mi kha hmailei ahcun khi kan ram caah khan a herh bikmi le kan hman bikmi hna nan si te cio ko hna lai. Le cucu meeting kai timi hi a si khawh chung te khan na van tenh lai i meeting a kai lengmang mi thil a thei lengmang mi hi hmailei cun hman dingmi nan si ko lai ti kha kan fale kha a hleice in kan forh kan duh hna. I nikum ah khan nikum kum hmasa deuh si cu lam kan kauhmi kha sa siang te pawl hin ukham te pawl kan usawng le lam kan van kau le zeitluk dah ṭhat cang. Sihmanhsehlaw tu ah hin hmun hnih hmun thum hi saduhthah a si lomi tete um. Cucu vuanci choh le hi hluat pa ṭhat te hna an van i man deuh tikah hin hika hin motor kan van ra lai le cu pin cu kan ken kan kal lai i hika deuh te ti nan ti a ṭha hnga maw ti ti kan duh timi kan chimh hna lai le cu hnu ah cun nanmah nih khan nan van kan bawmh lai le a baumi tete um rih i cucu kan hei tuah kan i zuam hna lai. Bianabia tu i Sanpiah Bora kam ah khin lam kan van kauh i kan van kauh chin lai kan timi khan transformer an hong bun ko EPC nih mu kha bantuk te hna zong kha uzi ṭhana pakhat le pakhat zong khan hi hi hnai hnai um lo anmah thu cio khan um le khi zong khi sipin he kan hi cang i kan ṭhial ter hna lai kan ti. Zeicahtiah cun lam kan kauhmi vialte kha lakah a tla dih cang cu mu. Le cuti bantuk in khan a si. Sipin nih hin an tuah an tuak ta len ko sa siang le rak ti tawnmi cu lam hi a laicer in a rangpi in suai ding si ti kha si. Lam kan van kauh hmasat pe hauh rua lai cu cu khawn cun ka ṭea lam zong kha felfai deuh van tik la ah khan kanmah lawng cozah lawng si nai sai lai lo vei nanmah lawng na si lai lo kan i bawm lai. Hlan ah khan cun cozah nih hin an kan bawm duh lo cu cozah kan va chin ka tawn na HRC zong nih khan cozah kha van i tel ve ding kan ti tikah khan an duh lo cu kanmah zami zapha kha tel khan duh lo kan i tel lo ruangah hin khi kha atu harnak a tongmi te hna khi an inn khi dawhcah lo deuh an lam kha dawhcah lo deuh cu kan nih hi kai ve ta khan hi kai khuachung mi taktak hi kan duh ning kha khi khi sinai sai lo ṭha te kan tuah lai ti kha si le khakha khuachung ah hin a bianabia Thantlang ah U Lai To nih rak hmanmi an inn hmai i hnawm pakhat a hmuh ahcun a bianabia Thantang kan khan zanga an tat hna mu. Atu ahcun atu herh thongkhat kan tat ko hna lai. Kan i chok lai. Vei ke cu kha bantuk kha vei ka nau tat bak lo. A hmasa bik ah khan pingia kan pek hna lai i hnawm a um cicia si ahcun thongkhat maw zim kan tat phat lai le kan tat lai le kha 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 zampungui kan chiah lai i hi bantuk meeting kan tuah si zongah lamca hei ti bantuk mu khua ca hei ti bantuk kha kan ti lai. Cun meivan timi te hna hi sipin nih an van, cukon cu electric nih an van. Khualeng i tung i an van mi sisa khan aa hnin rual i sut thli nih hranh tikah atu le tu a rawk. Kan hnu le khan Ukhi Mawng nih a chimmi cu tam nawn ting sarih te hna lai. Khakha a si. vai siman king tam tuk sipi nih an neih kanmah zong nih kan neih tuk ve ko i kan tuah rih lo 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 kha si hi an tuah cang lo hi an tuah cang lo nan timi hi kan neih vialmi kha si ko nan duhmi kha kan duhmi si ve. Khakha a si lai cun atu i mutit a kuat phaw hei ti bantuk zong ahcun sipi nih khan man kan u sawng i kha khan zami a pha zong kha nan duh ning khan nan phaw ṭho ve lai i mu nan theih lo kan theih lomi nan theihmi rak tam tuk lai zei kan ti hnga hlan ah a ba zungzal mi nan si nan re thei ko lai atu i Hakha i singkhaw hmuh a ngan ngaingai kan neihmi cu pupa ro pupa lo pupa hmunhma timi hi a biapi ngai mi si le pupa hmunhma timi ah khan kan theih cio dingmi cu a biapi ah inn he lo he dum he fek thek thuk pi ummi kha cu phundang ngai si ko lai an thurkung kha zong um lo i ka pu nih mana a rak manhmi si kan cawkmi si ti bantukin a thoṭha a khai ṭung lomi an thurkung kha zong um lomi kha cu pupa ro ti kha cu a um a um te lai lo zeicahtiah cun a si khan upadi pohmah tungseh khun ah khan vawlei vialte thilri vialte hi vawlei chung chuak 60 kum ruk in khan myuro a si ti kum 50 zong kha kan tuah cang i 88 tiang kha a thiam zong a thiam lo zongah a ningcang deuh tein a van kal ko. Sihmanhsehlaw 88 i a ralkap he ana van ting in khan rianṭuantu a cheukhat le cu kawn cun inn neitu i lawmah lawmah he an rak nei ngai cio i mu hlan i ing cia lan hna kha hi ko rak simi kha ti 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 van ti la tu hi hlan i pahnih duh tawk i thong chin bu kan khen mi kha pakhat man kan i thong chin bu kan kal kho ti lo. Ela khate hna zong kha a si khawh chungin amai rep hna kan duhmi cu si le kan i bawm rulh na ko hna zei ka ti hnga nan kan bawmh lo cu zei kan si kho lai lo. Cucaah cun kha bantuk te hna zong kha kan van tuah lai lo. Atu hi democracy a hramthok bik kan hei ti lai cu. Sihmanhsehlaw kanmah zong rianṭuan khawhnak ding kan neih khawh lo deuhnak cu a si khan upadi na thong sit nih hin a kan hreng ngai cu. A kan hreng ngai cu cu si vawlei he tam tuk ana an pek hna i pi the le zei zei timi he ka kui na ta la timi nih hin tam tuk kan hreng a hlei cen pi the nih hin ralkap ralkap kha cu ralkap an si a van ning deuh palik an si ah palik nak khan a van sual deuh mi cu ṭhuai o hi ṭhuai o nih hin atu kan zung hmanh ah khin vuan ka pathum cio kan pek hna ti si zung ve khan an kai rih lo. Zeidah nan tuah ti tikah khan tacian lio ah khan an laam i khot nan pek hna ti si ko caw. Hihi khot taktak mi si. Cucaah cun Aung San Suu Kyi nih khan san na mu nain tacian lio bak ah khan zung kai ko. Atu hi kan in chimh cia hna si ahcun tacian zung pei ah khan ni hra hrawng kha um ti lai lo. Ni nga te lawng lawng a tacian taktak te lawng kha si cang lai. Cuti bantukin cun tacian lo te hna i zung van kai lo hei ti bantuk si kawn cun an kan pekmi vuan ṭhan zong kha zung an kai duh lo cu duty kan chia hei ti bantuk ti ti si kha kha a poi ma a saunak deuh kan van chim si ahcun atu khi khika zung ah khin a har ial a zeiti a si poah ah khan zami a phah kha cu a zungzal a hmunmi si atu ah kan hal i kaw tung kaw hi ma biapi deuh zami a phah ti kei ka hmuh ning ahcun zami a phah hi nan biapi deuh. Kaw tung kaw kha cu acozah nih khan an van phan ṭi ko i mu atu zong hi tetran kha ṭu ding le ṭu lo ding kha a van fiang deuh rih lo i zeiti pungsan dak a van kal lai atu zatceo so i mu zong kha van thim ṭhan si lai ti kan theih ko. Kha chungah khan pakhat hiti an van uai phan mi ahcun catang zong kha tangrit ong mi tal seh ti si cang. Cun a cheh pasarih khan tuah lai ti si i sing kong he kong he a cheh pong mi a suak kha an remh lai hluat ruah thaikhi an sui nuai cang lai. Lakha upadi ning ten khan i thim ṭhan a si lai. Ti bantuk kha si caah hika i a kai mi zapi a pha hi kan biapi tuk hran i kha nan kan bawmh ko lai ti kha ka van in nawl hna cun vai meeting kai kha nan kai lai cun sa cung te ka hmuh rong a si lo mu. Meeting kai kha nan kai lai cu cun pasarih cheu ti pasarih cheu kan i zuam lai mu. Cu cu democracy a si khan si ko cu ani hi zei ruang a si ti ka thei lo mu. Hluttaw ka tha a van PC ni kha kha a hmaan tuk mi si khi sani nih hin chin he je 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 timi vialte khi ni pi ruang kan ve ding si an van i sui lui mi kha si. Cucaah cun ti bantuk kha si tai caah khan a caan kan hmaan lo ahcun zeihmanh kan si bal rih lai lo. A hram tuk te cu meeting kai cun a caan hmaan te ahohmanh kha a fim hlei kan um lo cu ti kan ti si ahcun kan ram cu a ṭha thluahmah ko lai. Federal state zong kha a rauh hlan ah khan kan hmu te ko lai mu. Ei ca ten kha kha kan target kan bik cu si cu sinain cungah tampi lawmhnak ka ngei. A bikin kan Chinpi ne Hluttaw Okatha le Lampang Ngun zong an ra kho. Culengah kan pastor zong an ra kho. khuanu khuapa zong tlamtling tein nan ra kho. Cu lengah ka lawmh bikmi cu hi kan fale hi si. Kan fale hi hi Hakha City Master Planning Committee ah hin kan fale hi tampi an i tel. Hi zeicah an i tel ti ahcun hi Hakha City Master Planning fale hi biatak tein kan i bochan hna. Meeting kan auh tikah nan rat lengmang mi kan i lawm timi kha biahmai ṭhial chim ka duhmi si. A tawinak ka van chim lai. Khuasar siamnak le a herhmi ah kan pale nih an kan chim cang i Vuidang zong ah tu hi vui hlei linak si kaw vuidang zong kan ceihmai lengmang mi si caah pakhat hnu pakhat tuah kan i tim lai kan ti i kan tuah khawhmi tete zong um pah cang. Ka tuah rih ding zong tampi um rih caah mah kong ka chim ti lai lo. Theih cia si caah atu cu myu sipin dai ni le mei tung se chau da tama nga chau stu an mai kong si ka kong. Hihi asuya phuya kan ti ni ati piu ding kan ti tikah kan tin hlan ah hika hi nu le pa nih hika i mesin nih a chuakmi kan pa le he hi aka kip fing le tlang kip kha GPS he bei he nan ta nan kan tah piak i ni hlawh thla tein ni hnih thum ba ngai nan kan zoh piak i hi vialte hi atu ah le si sipin ne mai khuni da tama kule suya mai mau si i a khualeng ka chok dih cang tu hin khualeng ah ka pet dih cang sipin ne mai leng ka pet dih cang ruang khan a herh tuk te kan ti hmailei tampi ca kan ti tikah meeting kan suai i atu in a tipiu khawh si rih lo Titaw nih khan aa thawh i Titaw eka kha 2365 eka kha sipin in mei chungah a lut e ti mah kan kuasa tial cun khuathar kan pale nih khan kan kuasa tial khuathar tu kha cu pei he usa ni thong cung he kan va chimh hna in lungtling cang kan kuat ti lo hi ne mei kong he Titaw kha nizan ah cabinet an tuah hlan te kan i tong i kan i chim tikah a lung tiang tuk ve ka cawnpiak tikah Titaw sakhin timi cu kan hrawh ding si tung lo. Palening timi ah pe aa tel cu thingkung tampi kan cin lai timi. Ramdang zong kan kal i zeitluk in dah khuachung ah thingkung tampi. Cucu pei kan i cawn lai kan timi si ko cu. Zeicahtiah na kan kuat duh ka ti tikah a lungfiang. Ah sicun a ṭha. A bawmtu pei nan kan bawmh ko lai hi kan kan kuat ti lai lo a ti ve i nizan meeting kan ṭhut tikah pei CP Wunji nih khan ṭin ṭhan selaw tlamtling te lo a rak ṭin ṭhan tikah cu check kan tuah te lai tiin bia an chah. I makhate zong kha bia a dok rih lomi zong kha ṭhatnak pakhat cu zei a si ti ahcun nizan ah khan hi Hluttaw Uttha le Lambang Wunjin an ka sawm ve Pi Sui ta ro e Wunji cho te he anmah pa pawl he kan ngei i rawl dum tinak zong kha kan ngei. Cu ahcun Tui Hmung Sui ah Tui Hmung zong nih a timi Wunji zong nih timi Hluttaw Uttha zong nih timi cu hihi ne mei kan suaimi hi tlawmpal te kauh deuh usih. Timi tlei kap khi la deuh rih ko usih ti kha ruahnak an chuah. Cucaah cun a tipiu rak si lomi zong a van ṭhat si. Kan kauh rih lai. Kan kauh rih lai maka lei kha hotel zung maw zei ah maw maka cu upa hnatlak dan ka tuah te lai i kan kauh rih lai i nenemei cu a tipiu si rih lo nain atu in nenemei chung kan cawlcang thluahmah timi kha zapi lungfian ne ka van chim duhmi si. Hihi cu long term planning si Hakha nih a herh tukmi planning si caah hi ning tein kal khawh kan i zuam lai i a chambaumi a herh si si ahcun pi ngia sin zong kan auh lai pi ngia sin zong nih ṭha tein a kan zohpiak lai i hi cu a feh nakhnga ding hi ning te a ningcang te kan ṭhancho nakhnga ding hi planning nih a UHS cu pathum si kan ti lengmang kha a ningcang te kan khuaram ṭhancho nakhnga a pahnihnak ah tabawa be kan ton ti nakhnga lo a pathumnak ah zohchun awk tlak khuadawh a si nakhnga ti kha si mah pathum in kan kalmi si caah hi te hi cu a zei paoh si ah hmailei cun cozah nih a ṭih kan piak te ko lai i tlamtling te ko lai ti kha hmasabik ah chim ka vun duhmi si tawinang ka vun chim lai ca te ka vun phaw hna ulaw i vei ah hi Hakha City Master Planning Committee aiawh in USA nih an vun kau tikah CBC USA nih an vun kau i January thla ni kua January thla ni sarih in February thla ni kua tiang thlakhat titi ka va um i state paruk ah ka va kal cuti cun CBC USA zong siseh kanmah Laimi member dihlak he zong siseh Laitlang Laimi ummi dihlak he zong khua kip ah khan meeting atu bantuk in tonnak kha kan ngei zungzal. Kan ngei tikah Laitlang kong kha theih an duh tuk i kan theih khawh tawk kan hmuh khawh tawk kha kan chimh hna. Bia zong kha tampi halnak an ngei i ka leh hna. Cucu vialte cu kan tuah dih hnu ah anmah CBC USA i CRRC timi Rebuilding Committee kan ti lai cu Hakha le Laitlang pumpuluk ca i an phoihmi makha meeting kha Denver ah Colorado State Denver Denver cu khuadawh ngai si vun peh ta lai ma cun vei Red Rock timi khi um i lung a sen dih mi khi um i hlan lio i country song pawl an rak saknak kha si cuka zong cu kan an hei kan zoh pi cun len Lenfield te zong kan zoh pi phunphun ka va zoh ma cun construction pawl zong ka va zoh dih i cucu i cawn ding vawlei tang ah zeidah ka yu kan sei hau ti te nang khi tampi um i kha tiang kha cu atu meeting ah cun ka chim rih lai lo. Cuka zawn ah cun vei CRC meeting ah minute 45 biachimnak nawl an ka pek i bawmh na duh bikmi kan in bawmh lai an ti tikah anmah he kan i ceih i hihi Hakha ca hin zei le herh timi kan tuak tikah thlengcawknak ah dollar 82,000 cu dih cun luti luannak ca hin a zei paoh siah Nawisuah le Zarbual le Siangpa ti lunak hi sat u sih. Sat mah sahnak ca hin A zei maw zat te san tlaih sual ah an ti dollar 18,000. Cuti cun master plan ning hi biapi tein zung bantuk rak ṭuan ve u. Cucaah cun zung rianṭuannak ah dollar 1,000 kan in bawmh an ti. Cuti cun master plan rianṭuannak ah cazi pakhat rak la u. Cazi lak ah kan in pek piak lai ti si i cucu cazi pakhat cu atu hi kun dir law hi yuzana si. Hi saya cung te he committee kan phuai interview tein kan thimmi si a bawmtu ah Dr. Par Dr. Par lo ma Dr. Par mi hi a bawmtu ah kan auhmi si. Hi kanmah Hakha mi te kan fale an si. Hi khi Dr. Par si. Cucu projector he computer he printer he vai he tamtling tein zung pungsan in kan ngei dih cang. Cucaah cun hmailei ah a kaupi in tuah chih ding chap chih ding kha kan i timhmi si. Hi Hakha City Master Planning hi a tuanmi hi sipin upadi he a kaihmi zong si, aa tlakmi zong si. Sipin upadi lawng si lo sipin rian timi cu mi zapi khuanu khuapa khuami dihlak kan rian zong si. Cu aa pehtlaihnak cu a tampi upadi pohmah a um. Kha cu ka chim ti lai lo i cucaah cun zapi ah ṭuanvo kan ngei ti kan pale an chim kha hmaan tuk. Cucu si, cuti cun Vai ah Indiana Chin Baptist Church nih hin a dang tein an hlutmi Ṭhinṭhang ca an ti hi cu kan man cangmi si. Ban ah um ti lo. Ban ah um lomi te mah dollar 5,000 te hi si. 50 le ting 50 le ting sarih. Ani a leng in an rak kuat i 50 le ting sarih kan kut a phan. I cucu Ṭhinṭhang kan tuahmi khi si lio kuai Ṭhinṭhang khi a min bunh tein rak kan bawmhmi si. Cuti cun Indiana policy ummi khuahlun chiatṭhat bu nih dollar 3,000 hi an kan bawmhmi si hi hmunthar ah harnak a tongmi kan unau hna kokek harnak a tongmi kan unau hna an umnak hmunthar ah bawlung kun le bawlung kun le tennis court kan ya ṭhami um khakha a lo tlau kho. Hiti kan zoh sawh cun lo tlau a ka nih len thazaang der deuh. Cucaah a zei paoh si ah na hin an kan bawmh lai ti kan ti tikah hi he pehtlai in a herhmi rak ṭuan u an ti dollar 3,000 ah rak kan kuatmi si. Cu zong cu ban ah an cangmi si. Cuti cun mah kha dollar 6,000 a kui gal mi hai dollar 6,000 si. I ka bia zong cu a lu cu a vun vei lo i Khrihfabu 38 ah hin ca ṭial ta an ka ti keimah. Ca ṭial ta cucaah cun Khrihfa 38 hin bawmhnak hi ca ṭial ta lawng ka ti. Ka ṭial ta hi ka phak hnu i a result si mah pawl hi. A result deuh si. Tuan deuh ta tu hi ka um lio in ka pekmi. An hmaika te ah peknak le khannak te kan tuai sinain dollar si tikah kaa phorh kho lo. Kaa phorh kho lo i mah vialte an kan kuat a lili an kan kuat i thla ni riat ni lawng tling te kan hmuh khawh. Ni nan ti ni thla ni riat ni lawng khan tling te kan hmuh khawh caah mah vialte atu lawng meeting ka langhter khawhmi si. A huaphap kan cu ka rak langhter dih cang kha hlan meeting zongah. Ka kha si atu cu ban chungah um dihmi si cang i ka vun langhtermi si atu tlamtling te kan hmuh khawh dih cang tinak. Cun Philadelphia hi Chin Baptist Church hi oh Indiana khuahlun chiathat bu hi Victor Thla Hei Lian te khan si. Mu siani peng pa te kha te khan si. Cun Philadelphia Chin Baptist Church nih hin tu ka phak hnu ah ka catialmi cung in dollar thong kha kan rak kuat i ban a kan ṭheh cang. Sia Chan Chum hei te hin si. Cucun St. Joseph Chin Baptist Church hi Hakha sasiamnak ca an ti Pastor Nawl Bik te khan si. Kap Lian Thang te tu dollar 1,000 zong cu ban a kan ṭheh cang. Cuti cun a dihlak ah hi ban ah ummi hi ting khat le ting 1,310 leng hi si. Cu chungah theng cawk hi a rannak rak caw u ti kha si. Futlak hlan ah rak caw rak hmang u ti kha si caah atu ah agenda ka chuah duhmi cu theng cawk hi a pipa mi thil si caah min hngal tein anmah zong nih hmailei kum kua kum hra tiang hmang kho hna seh ti in kan duh piak. Hi theng hi zeicah an kan cawk piak ti ahcun luti hna vialte kha tiluannak vialte kha a hi ruahpi sur lio zong ah va suah piak ding. Ruahpi sur lawng pi thla seh ti va suah piak ding kha si. Cun ni nan timi U Chawn Kio te Sangpeng pa te inn hmai zong ah khan hmun lawng te a khat i hi nan kan suah piak hau ti tikah then hlan le vei kha hau. Kha bantuk tete zong kan hman hna. Cuti cun zeidang zeidang kan herhnak poah zapi ca si ko kha ca kha ca khan kan hman hnga ding ah khan kan tuah piak mi si. Cuka zawn ah cun i tinhmi cu a pung te zong ka rak langhter te lai. Hi te hi si. Hi te hi si USA ta si mi. Mah then hi USA ta si. A ke pariat um. A ke pariat in um i phun 12 a hman khawh si. A hmannak cu te sei cun kan chimh mu. Mah hi a um i mah hi cawk ah kal a hau cang. Kal hau committee min in kal a hau caah hihi bawmhnak tangka si tikah piak khat hmanh a zut lo tein man ngei tein hman kan hauh caah zumh awk tlak tein hman kan hauh caah hika zawn hin committee aiawh in a tlawm bik minung pahnih leng kun ah thlak kho seh ti kha saduhthahnak si. Cucaah cun zumhmi te minung pahnih caan pe khomi Lansei cu maka chung te hin oh hi vun i phaw che ko. Lansei cu maka chung te hin vei kan budget chung te hin an kan bawmhmi chung te hin kan hman ko hnga i minung pahnih ni nan i thim i thaizing tu tuah kalter a hau. Mah cun lam a ṭhat lio tein rak phorh a hau motor in. Mah ka te zong kha agenda ka van chuah duhmi si pakhat. Cuti cun expert pawl hi thawngpalen ah expert hi Dr. Chawlat kha kan i chawn i nan ka cun ka ra lai ti. Khakha au dingah nan hna tlak si ahcun au selaw maka chung nan tlun kalnak tete cu meeting kan chuahpi ṭhan te hnga timi kha ka vun pahnihnak ka vun chuah duhmi si. Cuti cun Hakha dinti caah Hakha pi distribution line vialte ca hi a biapi taktak. Atu Myanmar hna nih an tuahmi ai puan ai billion te tan pawng si tong si thong an tuah i zilong kan phan ding tiang lawng si. Zilong kan pan ding tiang si a rauh hlan ah tepyong hlek an kan tuah lai. Atu cu force nawn in a cozah tun nih cun rak lehkhan an ka ti nain ka lehkhan duh lo ti si. A lehkhan cu hau te lai. Kha ma pahnih lo ngan ka ma te cu si. Cuti cun atu hi budget a thar a tla. Cucu ukham te committee an rak ṭuan lio in kan rak ṭinmi si kaw ṭha tein kan suai i tungse cho billion in kan ṭinmi kha 2.6 billion kan ṭinmi kha show ṭhan kan ti 2.9 billion kan ṭin show ṭhan ti 1.6 billion kan ṭin ma cun kan pe kho lo phisu dan kan pe kho lo tu kum kha a zei paoh si ah 2.9 tan nan kan pek lo cun si kho lo ti kan ṭinpi tikah a cozah lei khan an ṭin ṭhan tikah van ṭhat ah a tla tangka 2.9 billion a tla a tla i cabinet ah ni zan ah an ceih i Kanmah si pinah engineer pahra ka ngei pi nih he myo nih engineer pahra khuanu khuapa he sangkip he kan i bawm lai distribution line company pe ti hlah u company nan pek tikah company a rianṭuan hi a ṭhatnak tampi um ve ko nain a chambaunak tampi kanmah tein kan ṭuan lai vei a zapi te lungtling tein kan i ceih lai ti peknak zong kan i tuah lai tiah ka cin piah ve tikah hi kan pale zong an um i tucun an hna tla i sipin nih nan ṭuan lai tiah bia an chah mi zan ah Asinain sipin lawng nih kan ṭuan kho lai lo. Te kha kan chuahmi si. Cucu a tawinak ka chim duhmi siseh law, Rangoon ah minung pahnih zumhmi te pahnih thing cawk ah a hau. Cuticun expert auhnak a hau. Cucu hnatlaknak um ahcun cun Hakha ti caah khan cun atu ahcun sungphiat awk ṭha rih lai lo. Vun theihter ka si ko i Hakha ti caah cun. Cu siseh law, cuka zawn ahcun ruahnak pek nan duhmi um si ahcun ruahnak zong pek i ceihmai ding si hnga. Cu chungah hi an kan bawmhmi chungah dollar thong 18 hi luti luannak Noisuah le Zarbual le Siangpa tili sahnak an ti caah mi hi zeitik phun dah kan ṭuan lai. Zeidang hi company tangka zong si lo hi budget tangka phun in ṭuan i company nih a ṭuan i 5% 10% lai timi te zong kha biakhiahnak a si te kha atu nan kan chim duhmi si. A tangmi agenda hi pehtlai cun kawi nang tem nih ka rung fianter ṭhan te lai zapi cungah ka lawm. Program pahnihnak in Hakha City Master Planning Committee Secretary Reverend Henry Thang chimnak caan. Kan ram vunci pawl ṭuanvo pek si lio ah social media ka ṭialmi cu vunci U Sui Thio ṭuanvo pek si tikah hin kan pa le rianṭuanpi hawi lakah man of discipline tiah keimah nih cun min ka sakmi si i sikan ngeimi kan pa pakhat Tapa Satui vunci ṭuanvo pek cu aa tlak hrimhrim, naa tlak hrimhrim ti te kha ka ṭial i a rel le rel lo ka thei lo. Vai kan pa tu bantukin ṭuan ah kan cheutu, kan ṭhihruaitu, hmai kan norpitu, kan pa le taktak hna tu bantuk an i tel tikah cun tlamtling taktak ti hi ka thinlung a um i cucu lunglawmhnak bia tawite kan chim ta ka duhmi si. Cun atu tan ah kan rianṭuannak tete kan zoh ṭhan tikah hin kan i lawm tuk i ka chimmi ka nolh ṭhan duh ngai. Rian kan ṭuannak ah hin pumpak i hoihnak lei kap in rianṭuanmi tampi um ve bantukin mi zapi ṭa ṭhatnak si ahcun ti i mah ra theih kha mi nih khinmi rian theng a si lo hmanh zongah khua le ram ca ṭha si ti ahcun aa khinmi minung kha um a si ve. Cu lakah cun nai hrawng chimrelmi tam ngai ko na tein le ti si hmanh ah tiah khua le ram dawtnak thinlung put he rian a kan ṭuanpi i let a kong ṭhe phawnak ding ca zongah tikcu le caan mah pumpak caan hrimhrim a kan pekpiaktu director Pu Thla Hre cung hrimhrim ah hin lunglawmhnak kan ngei ti hi van chim ta ka duh i saduhthahmi lungthlitum a chimmi a kan ruahmi tete hi ni le caan a liam tikah a thla in a zarh in a kong ṭhe kan phawpi lengmang tikah hin kan i lawm tuk i keimah nih cun a voikhatnak zapi ton lio zong ka chim bal man of action pakhat si tiah kan mah lakah ka ruahmi si let tama bak si Kawlram dawtnak ah tiah kan ruahmi si an cungah hin rian an ṭuannak cu kan i lawm ti hi IO in kan chim ta ka duhmi si cun rian kan ṭuannak ah kan lungput kong te kan chim tawn i tampi chim ding ka ngei lo nu le pa dirkamtu vialte kan ngei cang i kan hnulei deuh i meeting zong ah khan hika hin kan Chinpi ne i democracy phung kan i hruainak ahcun kan ram kan miphun sersiamnak ah policy tlaitu bik a si ko. Atu ah Hluttaw Okatha hrimhrim zong a hun i tel i amah hika ṭhithruainak tein kan kal khawhmi zong hi Pathian thluachuah a si kan lawmhnak sang ti kha hun langhter chih ka duh i rian kan ṭuan tikah kan lungput ah a hram te kan rak chiahmi hmailei zong ah cu lungput cu zapi huap in rian kan ṭuannak ah si ko seh ti ka duh ngaingaimi si i pakhat te hun chim ka duh. TED Talk timi si i vawleicung i hruaitu lianngan pawl biachimnak an tuahmi si mi 15 pakul cio an chimmi te khi si. Cucu a ngaimi zong nan um ko lai ti ka ruat. Ramdang YouTube a ṭha tuk TED Talk cu vawlei cung i hruaitu lianngan pawl biachimnak si. Cu ahcun Africa i an hruaitu pakhat nih a chimmi pakhat te ka thinlung a ngaimi cu Africa phungthluk pakhat kan nei. Cu phungthluk kan ngeihmi cu khulrang tein kal na duh ahcun nangmah lawng in kal ko. Nain lamhlapi phak na duh a si ahcun hawikom he kutsih tein kal i zuam ti hi an chimmi si i Africa phungthluk a si. Laimi zong hi caan tampi rian kan ṭuan tikah khulrang tein kal a duhmi kan um a si ahcun mah lawng in a kalmi zong cu kan hmuh liangluang ko hnga. Kal phung a si ko. Sihmanhsehlaw Hakha Master Thawng Planning saduh kan thahmi le lungthli kan tummi hi atu ah kan yun pa zong nih a chim cang bantukin kan fanu kan fapa an i telnak a ruang le hi tluk i thazaang an chuahnak a ruang hi zeidang a si lo. Tu le fa chan tiang in kalpi dingmi khualtlawnnak lam a sau ngaingaimi lam hlapi kal kan i timhmi rianṭuannak a si caah mah pumpak lawng cun kal ngam ding phun a si lo i zapi te lungrual tein kutsih in rianṭuan dingmi a si kha kan nu le kan pa nan fian ciami si. Kan mino hna nan sinah thazaang pek kan in duhmi hna si. Nu le pa hna nih atu i letṭuai nanmah he kutsih in rianṭuan kan duhnak ruang cu hi Hakha Master Thawng Planning hi thaizing ah dihmi si lo, kiptu ah dih dingmi rianṭuannak si lo, techin fapar tiang ah a ṭhami aa dawhmi khua le ram sernak ding ca i saduhthahnak in rianṭuannak hram a dawhmi si caah Africa phungthluk te kha kan thinlung ah um sehlaw mah lawng kal duhmi khulrang te kal duhmi kan si ahcun mah lawng kal si ko seh. Sihmanhsehlaw kan miphunpi caah caan saupi lam hlapi kan kal lai i rian kan ṭuanṭi lai kan ti si ahcun kanmah lawng kal kan i tim lai lo. Kut Le mah nih cun Van Za Uk le pakhat kha si. Khi Mawng Win, U Khi Mawng Win si drawing hi. Ban ah cun bawmmi paoh cu kan tun dih cang i current a khong a si tu mi zong si lo. Ya cun hi cu vei caan saupi ca ṭuanmi si bawmmi si ko caah atu zong hi hau lo felfai te tun vei ko seh kan ti ma kha ban ah chiah si ko. Cu he pehtlai in a tawinak te vun chim ta na hmanmi kha zapi nih lungtu cu ma kha ban ah kan chuah lai i ka chang than lai. Ka City Master Planning Committee na cazin tampi kai lawm. A luan ciami hi committee he Tawinak chim ko ka chin chin kam chim. A luan ciami ah hmanmi tampi um nain kanmah sipin deuh nih a tawlrel i nai deuh tu in hi hi cazin hi ka committee a hong feh cang caah committee phaisa chung lut ko seh ti biakhiahnak um caah khari te khan atu hi kan van lak mi si. Naruk thlali kum thong nih le hleiruk vuanci le committee chungtel hna nih German Dr. Kras le geologist pawl rawl dumṭinak caah khan tingkhat le Suimiu ah tingkhat le thong 80 dih in kan pale nih rawl an dumpi nak ah a dihmi si. Cun pahnihnak Nasari thlali ah khan Dr. Kras le Bumi a phoih pawl kha Kalaymyo kalnak ding caah Lanzeit tingkhat le 50 kan donh hna. Cun na hlei na hlei nga in na hlei sarih tiang Miu area kauhnak ding kongah he pehtlai in group pahnih kha kan pu nih tingkhat le thonghra kha a pek chung hna. Anmah pumpak an dihmi kha a champiak than than chung hna. Cun ni 27 thlali kum thong hlei ruk ah Koke harnak he pehtlai in Pyine acozah zung ah workshop wanci sipin wanci u song mu in workshop kan tuah i aa cungah cun lakphakti le a dangdang harmi catlap cafung caah thong 50 le thong li kan dih. Ninga thlanga kum thong hlei ruk ah master plan zung rianṭuan kan lakmi lahkhah caah tingkhat le 50 chuahpiak chung a si. Cun ni sarih thlanga kum thong hlei ruk ah Rungtlang thingkung cinnak ah minung 70 hrawng kan phan nain 42 lakphak tadinnak le Soviet cun cawlcanghnak ding caah thong hlei sarih le zali Van Dawt Nu kan kolam lakphak te san ah kan pek. Ni sarih thlanga kum thong hlei ruk ah hihi a donghnak cazin kan lak mi si i media sinah rian kan ṭuannak thawngthanhnak ca tete pawl kan tuahmi kong he pehtlai in zapi fonh ah thong 50 le thong sarih le zakua kha kan dih. Ni sarih thlanga thong hnih le hleiruk ah master plan rianṭuannak kong he pehtlai in a luan ciami kan rak umnak tete kan van fonh dih tikah printer si tete cawknak le a dang harmi catlap pawl cawknak ding caah khan thong 60 le thong sarih le zakua kan dih. Cun ni sarih thlanga kum thong nih hleiruk ah kanmah rianṭuannak master plan Plan map pawl kha printer khala in Wanci Sipin Wanci sinah kan tuahpiak i 7240 kan dih. Cun na hlei nga na hlei nga in na hlei sarih kum thong nih thlali kum thong nih 16 kun kan sinnak ah khan area kun kan sinnak he pehtlai in atu Pu Chum Ding sinah hin tingkhat le thong 40 pek ṭhan ding in lei kan bar i timi kha ka van chim duh. A zapi te fon ah tingkua le thong 30 le thong li le zali le 40 tu hi leiba kan lei chuah ding leiba kan lei. Cu tangka piak khat zong si ah fang nga zong si ah zapi lungthin tein hna ta ma te kan lungthin si ahcun sangkho le ban in rak chuak ko lai. Lungthin nan ngeih si ahcun mah te chim awk um lai ma mah te chim awk um cun nan lungthin ko si ahcun mah te cu kan hman ciami si. Cun hi hnu ah tangka kan hman a si khawh chung in bawmhmi tangka si ca hin hman lo ding te hi kan i zuam lai ti kha i ruah cu si ko si ahcun zong e secretary si kan i ceih lengmang. Asinain sipin zung nih a tam deuh cu a phisin ko hi sipin zung nih kan ti khawh lomi te kha cu a um te lai khi cu meeting ah kan hman te kan langhter ṭhan te ko lai. Manual mi song ta lawng kha hman ding si lai. Pati man te hna cu zapi theih hau lo na committee nih ting hra tiang maw ting nga tiang maw hman nak nawl kan ngei tiah bylaw te i suai u law nan ma tein chuah ko u. Chuah ko lo maw? Si ahcun Bawmhnak a si caah khan voucher bal te kha serial tein khan tui lengmang ah si si. Tukum in cin hau mi hi CP na expert kan um ve lo. Ma cun a cingtu i a hmun hi hai thlan lei vei lei khin a hmun kawl si lo. Tukum te in hi vei thingfa keuh pawl cin khawh ding mi hi a si chin i tuah si lo timi te kha item pakhat ah agenda pakhat kan theih mi si. Oh, mah te cu si cu te cu cu te kong zong ah cun ruahnak kan pe u law vei tukum te in cin i kum voi ca kha tampi ki cin cin kho cin kho so ti kha si ta si caah cu vial cu si mah he pehtlai in meeting a kai mi zong nih kan chim relnak caan a um a hauh ve caah nan chim hmasa lai maw siloah hi te ta ka vun khiah ka supia che ka vun tuak ta hmasa hnga nan ruahnak kha nan vun chim hmasa ulaw cu hnga ta supia che ka vun chiah ko hnga te kha nan zapi tein chim herhmi a si herhmi cu tu lio caan ah chim kho si lai. Bawipa nih khan ka lo nun lai ti khan cun meeting an tuah caah chim cang. Mah kha hi mi kan lan kampi kha si kaw thiamnak le thawknak ah a ṭha mi si si. Mah kha te kha fehter u selaw an lo kau mi si lengmang kha si. Rianṭuannak kong kha zeitindah kan ti lai cun dah zeidah kan tuah lai cun voting dah dah kan tuah lai ti kha Kan lak ah hin thingkung cing lei ah thiam deuh mi hngal deuh mi kan chim ta lai. Japan i sidar vai tha tein ong lak na kan tuah piak tu hi amah Reverend Sang Hri si ko. Zeiti hung pa nih thei ko seh law atu hmun hma ka thim si law a biapi mi cu atu i sit vai khi nazri sit ding te kan tuah tikah vai ah ama Reverend Sang Hri nih khan kanmah nih lai lai mu kan pek khawhmi cu thingkeuh zeizah dah kumvoi caah kan cin lai tin kha a hau a pa san te kham a yi tuat khamu ma za chong kan ti sia khan cun ma ah khan hiti vorh awk ṭha mi um bantukin ṭha tein vai in tuah hau mi um plastic te he mu er hau mi um kha vialte kha titto he chawnhbiaknak le rianṭuannak vialte kha a re kan theih piak ko seh law ma za hrawng cu kumvoi ah cun cin kho usih timi te Cun khumvei i kan cin dingmi an tahchunhnak ah khulrang deuh in a ṭhang i a hram a ṭha deuhmi ti bantuk pawl zong kha anmah vei he titto he tlawmpal te expert pawl le i hnih in te primary dispersion a tuah dingmi kha cu tukum cu hramh si ko lai cu mu. Tlawmpal zong tla rih kho men i kha primary dispersion a tuah dih hnu i cin dingmi thing zei pawl dah si ti bantuk hna kha kanmah nih cu kan theih lo caah khan anmah titto he pehtlai rian ṭuan piaktu le kha lei kap i theih deuh in na kan dothlet piaktu ah khan amah Reverend Sang Hre a re thei ko seh law ti bantuk khan tuanvo pe seh law ṭha hnga maw ti kha. Ba te khan chim ta ka duh ve mi si ti atu hi HBC na ve te hna phiong am ba tu mi khi a hlan i CID zung rak ṭuan mi Mara pastor pa khi ma ne khin ka the se no min bale la tha ba men lai ma cha chun ani sin te um ti tindan ka pek lai ka ti ra te ka kal ko lo si ma che expert ngai mi si. Reverend Frank Hitin siseh law kan meeting ro lai ca khan ai ernak si ko i ti cinnak lei khi ernak si ca khan ma khan zeimaw zat cu phaisa dih lai. Phaisa dih mi kha kanmah master plan lawng nih kan ti kho lem lai lo. A dang zong bawmhnak kan hal hau. Mucun midang nih anmah group lei cio an organization pawl CSO pawl nih khan bia kan hal le a hrawng cu kan cin khawh men lai ti pawl kha si. Cucaah cun a biapi ngai tiah ka ruahmi cu khatlei kan TikTok kha Hi anmah nih tam deuh i rian kal khawhnak hnga ding tu kha chim si si ahcun kanmah nih va tuah lennak kha anmah ṭha nih an tuah si ahkhan cun a tlamtling deuh lai tiah ka ruah. Mah zong cu anmah pahnih ruahnak kha hmang ko selaw ti atu i a vun chimmi zong cu a ṭha ngai ko. Maw Jacob nih vun chimmi zong cu ṭha ngai ko. Anmah pahnih ṭuanvo tu kha si ko seh. Mah hnu khan vei le tuah zeitindah kan tuah zei tiang kan tuah lai ti kha lo cu ni thei thiam lai lo i nanmah lawng na tu thial ko lai. Lo lo. Si a si ahcun thawng palen nak expert hi auh ding ah nan hna tla ta lo. Nan hna tlak ahcun mihi lan seh cu kanmah master plan chung in kan kan lak ko hnga. Nan hna tlak ahcun Vai nih cun acozah lei nih cun myopia uing kan auh hna lai ti. Myopia uing auh ding kha hmaan ve ko nain myopia uing auh hngah tik an va dih tik cu vei tlawmpal te cu a rau lai. Mah cun kannih cu kanmah tein kan cawlcangh si si ahcun a thiam taktak mi si myopia uing a chuak mi si ve ko ma hong kha Germany pian si tikah mu tlamtling te oh lo cawl kha tlamtling te a kan tuah piak hnga nan hna tlak ahcun kan auh hnga. Pakhat in ruahnak pe kan duhmi hna cu a luan cia Dr. Chong Fa expert pawl an rat lio ah a dang NGO la NGO pawl auhmi le cozah pawl nih nan i theih sual ding ngai. Cawhla rat lio khan vun ci chok tak te thin hung kha a rat lio ah mun cu kan ti ca cu cozah nih mak that in ko law tu cu kan vun ci he hluttaw thai na si ko cang caah khan cozah ti ma piu i cozah bawmhnak in au ding sin tha tein au law an man tuah ning vialte kha planning a suai ning vialte in follow up tuah ding khan cozah nih hman kan thlak piak sin au tha cozah hnatlak piak lo ding kan auh hna si cun anmah nih anmah tuan tuah lai Satan an chuah le di ko lai aho man follow up tuah ti lo ma cun an daithlang hoi si cun a luan ciami caan ah tampi lesson learn kung ca te tu ruah hau lai ma cun cozah le kan pa le nih an hna tla ko au an kan ti au ding si ko an hna tla ko an au zong kan zei san tlai hoi lai lo ti te kha a luan ciami caan um tu chim Bai si a cozah kan rinh si ah khan cun atu kha mi bia un usi mun ne long bia kan ruah tikah kan rian tam tuk ti miu kip ah kan kal rian kan fial kan i manh bak lo te i an rat lai ti khi phut dih hrawng kha si te ding kha si kha bantuk si tikah khan kanmah tein a thiammi kan auh si ah khan cun tlamtling lo makha Dr. Chole le Hun Cheu an i timi cu zeidang si lo cu hika tlang i cuhnak le vei kan kanmah zapi lei khan a ṭang i Dr. Chole kha maka Hun Cheu thin hun bia sa ko cu a pi ah cu homan i phak si lo cu miu bia ui si chan ah tu tuan lio mi nih an phan lo tuk tiang kha si ti ma cun thin tha chok ko lai cu kan cozah zong cu kanmah an si ko mu tha ko lai ti kha zumhnak Tu cu thin hung ti lai lo ti cu. Ke cu kan hna tla maw mah cu pin sin kha cu hau mi si cu tle vun chap sui ko duh mi cu nai te zong khan nangmah khan nan i ton man ti lo i Yangon i geomorphologist professor Tun Hu kha amah nih chimmi cu nanmah khuachung i drainage system hi ti amah ruah a tam lio ah te nanmah khua chung ah a kalmi water flow kha te velocity kha theih hau te ma cu amah discharge discharge te cu ti zeizat dah aa tel timi kha maw mah kha thei nu lawng khan GPU nih bang maw ma cun i tuah selaw timi kha ei khawh si hnga e te ma ca cun a food pi ah hin te zoh lawng lawng khan a tha hnga nan duh si cun kan nih cu cozah wun than si ca nanmah lei khan official te khan tial hau e mah nu lawng khan khun kan dah kho ngai te mah kha ta kan reng kha ma cun a that ahcun te amah Yangon khan university khan geologist minthang mi te pakhat hrawng te rak aupi tikah mu pakhat pahnih pakhat mi nih mah duh paoh va cawk i khoka paoh va kha si loin vei minung pahnih hrawng te thlah kho selaw zeitin nan ruah mah te kha a lan seh kha cu tingkhat hnih hlei va dih lai lo i kanmah master plan tangka chung hmang kho selaw cutin nan ruah cun then kan cawk tikah a phorhnak um lai a phorhnak um te a phorhnak zong kha cu kan timi te kha meeting a chuahpi than te lai mah te kha ruahnak kan pe lo a kan thlah chuahpi. Nak kan tuah ding si hi. Aman si. Aum aum kan that cang um. Aman te zem si. Aman. Aman cu dollar cun si te nan kan tangka Kawlram tangka si cang i kan va cawk tikah cun dollar cu kan sung deuh lai. Awe kha ngui le hmung khan si cang lai i tam deuh cu kan pek hau lai. Kha cu kha cu komti nih komti kan chuahpi than te lai i lam tin kan lo ma ti kha ruahnak um. A minung tu kha thim selaw fine tu a kal ko nga ding te kha ma te kha kha lai lai te kha. Ya cun phut lak hlan ah kan tu tampi ta. Ralkap tili zong khi tampi luti sial ding ma kan cheng kan sial cang lai. Ti bantuk kha kan bei lai kan ti khawh lomi bawmh haumi lawng kha a leng kan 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 Doctor Thawng hi kal silo tha men la ka ti. Ama ama le kal kal ba long. Engineer pakhat nan sum ding pakhat. Se, Mati pa na kal khawh ahcun engineer pakhat mu. Cun a mawngtu ding i kan timi zong kha a va phan ko ngai ani tu cu sei hau lo. A va phan hnga i tlawmpal te a va zoh ve hnga. Sile a phorh cu cu motor nih phorh lai. Ka lawm sia te ka le tlawmpal te Canada ta nu pa dok cha la le. Hau cha kan ti. Cun a pahnihnak ah hika i kan pale chungah hin tahchunhnak hika hmun hin kan pale pawl chungah ah kei ka zul khawh lai timi cu ṭha bik a si khawh lo sual a si ahcun zaangfah tein kan sipin lei i Ukṭha nih Keimah le cu ka manh lai lo. Ka rian a tam tuk tu hi keimah Lo keimah lawng cu cawl hrim lai lo. A si lo le. Van chim pakhat te nih Kan pa kan pa le chung hin tahchunhnak ah te no kan vat hi an hmai khap lo deuh ngai ko na tein hika hin kan pa le hmai thum hi chung hin nilin khu an lak salai le kan chairman pa kha khi family kong cu dang si ko i tlunkalnak hmun kha aa dang hrimhrim khi cawlcanghnak rian kha planning ning khin si theng lai lo caah khan cu kanmah lei nih ṭuanvo kan lak timi te kha cu phe kan thil kan chih te hna so ti kha.